Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera wanyamuka kupita ku Dar es Salaam mu mdziko la Tanzania kumene akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano ona za mphamvu za magetsi. Koti la magistrate lati Norman Chisale ali ndi milandu oti ayankhe pa nkhani yomwe akuaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kwa ogwira ntchito mboma ndi kuopseza. Timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens inyamuka masanawa kupita mdziko la England kumene ikatenge nawo mbali mu mpikisano wa Vitality Netball Nations Cup. Munkhani yathu yoyamba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndi cholinga cha boma lake kuonetsetsa kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi pofika mchaka cha 2030. President Chakwera amalankhula zimenezi ku Kamuzu Palace ku Lilongwe asananyamuke kupita ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kukakhala nawo pa msonkhano wa atsogoleri amuno mu Africa okambirana za magetsi. Iye anati ndi zokondweretsa kuti chiwerengero cha anthu ali ndi magetsi chakwera kufika pa anthu 25 pa 100 aliwonse mu zaka zinayi zapitazi. Pamenepa Dr. Chakwera anati ngakhale zinthu zikuyenda bwino kumbali imeneyo dziko la Malawi likufunikabe thandizo la zachuma kuti likwaniritse kufikira anthu ambiri ndi magetsi. Mtsogoleri wa dziko linoyo pamenepa wayamikiranso a World Bank chifukwa cha ndondomeko imene ithandize maiko ndi ndalama zogwirira ntchito za magetsi maiko awo. Ndikuona kuti ndi mwayi waukulu kwa dziko la Malawi kukhala nawo pa gawo limene akonza a World Bank komanso African Development Bank. Chifukwa ataona ukulu wa masomphenya wathu nkuonanso kuti kwakukulu Africa yonse nkhani ya magetsi njovuta sifikiridwa kwa anthu ambiri. Iwowa ali ndi masomphenya othandizira ndipo Malawi walowa masomphenya ameneyo ncholinga chakuti ife tikafuna kuti nkhani ya ulimi ikhale ya makono, tikafunanso kuti ngakhale matauni wathu akhale abwino, makamakaso kuti tikhale ndi mafactory ndalama tizipeza zathu. Chifukwa cha zimenezi ndiye kuti nkhani yoti tikhale nchakudya chokwanira, nkhani yoti tikhale ntchito zambirimbiri komanso chuma chimene chikhale chathu zitheka chifukwa cha mathandizo awo. Ngati mukumbukira mzaka 4 zapitazi kuti anthu akhoza kukhala ndi magetsi mdziko la Malawi tachita double nambala yake. Ndiye ife tufuna kuti pamene tafika apa tifike patali zedi pa 75% by 2030. Ndiye iwowa wagwira zimenezo akuti tifuna tikuthandizeni. Telekulero tusainirana kuyamba kwa ntchito ngati imeneyi kuti zinthu zikhale zodalirika, chitukuko cha Malawi chikhale chokhazikika. Ndipo msonkhano huu wayamba lero ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania ndipo kuyembekezeka kuthamawa. Justin Mkweu ali ku Tanzania ndipo wadzandisa mbiri. Atsogoleri a maiko 12 asonkhana ku Dar es Salaam, Tanzania kutsimikiza kuti akwaniritsa masomphenya oti anthu 300 million mu Africa akhale ndi magetsi pofika 2030. Malingana ndi World Bank, anthu 23 okha mwa 100 ku Malawi ndomwe ali ndi magetsi, pamene maiko ena chiwerengerochi ndi chokwera. Ichi ndi chifukwa chake kuposa maiko ena, dziko la Malawi likuyenera kugwiritsa ntchito mgwirizanowu kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi. Kazembe wa dziko la Malawi ku Tanzania Andrew Kumwenda auza MBC kuti mgwirizano wa Malawi ndi maiko ena ndi ofunika kwambiri. Pakati pa Tanzania ndi Malawi pakali pano tikugwirizana mu njira zambiri. Trade, kapena za malonda, kandi za security za mbiri. Energy, zamagesi ndi imodzi mwa njira imodzi imene tingathe kupanga cooperative zathu. Tanzania ili ndi magesi ambiri, Malawi pena pake maberewera magesi, so
tikhuza kupeza njira yoti mwina tizigulako magesi ku Tanzania. kupatulako atsogoleri a maiko, msonkhanowu ubweretsanso pamodzi atsogoleri a zamalonda, amabungwe omwe si aboma, komanso mabungwe othandizira dziko lino ndi ena pachuma. Mwazina, msonkhanowu ufuna anthu alumikizidwe ku magesi mwansanga, azigwiritsa ntchito magetsi osawononga chilengedwe, maiko agwirizane potukula ntchito za magetsi, komanso kusayinirana migwirizano yosiyanasiyana. Akumwenda ati Amalawi ayang'ane zakufunika kwa msonkhanowu pa miyoyo yawo, komanso kulondoloza zomwe boma litasayinirane ku msonkhanowu. Amalawi ayenera kuchimvesesa kunena kuti mwayi ngati ukamachitika kumene boma limatha kukumana ndi ma development partners, ma financiers, ma investors, imakhala chofunikira kuti mupange participate ngati mene akupangira panopo. Fuwa kunoko ndi umene kutakhale migwirizano imene tikunenayo yonena kuti pofika 2030 tikhati tapanga chani. Ndiyeno Amalawi aziyang'anisisa pamenepo kuti kodi boma lathu lagwirizana kuti chani ndipo kodi likuchitadi. Masomphenya otchedwa Mission 300 analengezedwa chaka chatha ndi World Bank komanso banki yotchedwa African Development Bank, ndipo malingana ndi banki ya African Development Bank mu gawo loyamba maiko 12 omwe ndi Chad, Ivory Coast, DRC, Senegal, Tanzania, Liberia, Madagascar, Malawi, Mauritania, Niger, Nigeria, Senegal komanso Zambia anena zomwe akufuna kuchita kuti masomphenyawa akwaniritsidwe pamene maiko ena azanena mtsogolo. Justin Mkweu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. Kampani yona zamafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno, ndipo zambiri zikhala zikufikabe kamba kakuti mavuto ena amene analipo ku Tanzania akonzedwa. Mneneri wa kampani ya NOCMA, Raymond Likambale, wati vuto limene linalipo ndoti bungwe lotolera misonkho ku Tanzania limakonza makina ake, koma ntchitoyo yatha tsopano kotero kuti galimoto zambiri zizidutsa mosavuta. Mabungwe omenyera ufulu mdziko muno ati zambiri zasintha pa ntchitoyi kuchokera pamene maiko anasayinirana zothetsa nkhanza ndi kukweza miyoyo ya amayi mzaka 30 zapitazi, ponena kuti amayi tsopano akuoneka mu ntchito zosiyanasiyana komanso nkhanza za mbanja zachepa. Izi zadziwika pamene mabungwe amagwirizana ndi boma amasanthula amene ntchito yayendera, pamene maiko onse akhale akunika ntchito yona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso kuthetsa nkhanza za mbanja mwezi wa Machi chaka chino mdziko la America. Eunice Ziovu walemba ripoti. Kuchokera mchaka cha 1995 pomwe dziko la Malawi linayamba kutsatira ndondomeko zomwe akuzitchula kuti Beijing Platform zothandiza kuthetsa nkhanza komanso kuthandiza kuti amuna ndi akazi asamasiyane pa ntchito, dziko la Malawi lakhala likugwira ntchitoyi kutukula amayi omwe nthawi zambiri amatsalira komanso kuchitiridwa nkhanza. Malingana ndi Emma Kalia aku Malawi Human Rights Resource Center, ntchito yomwe akhala akugwira ikuoneka phindu lake, zomwe akuti m'madera ambiri zinthu zayenda bwino zaka 30 zapitazi. Ndikuona ngati kuti tayesesa kupanga ku zinthu zina zabwino kupita chitsogolo ndithu mu magawo osiyana-siyana. Mwanga mukati mpite mu ntchito za boma kuli amayi amene panopo ali pamwamba ndithu. Tipitenso kwa mtolankhani kalero tinkaona amuna ambiri osati azimayi ali kuti kumabwera ngumanyamula kamera ngumatijambula masiku ano zonsezo tikuziona, kusoyenza kuti ndithu tikupita chitsogolo polemekeza maufulu amayi. Kuliso magawo osiyana-siyana amene mwina silingatchule onsewo. Mabungwe omwe akutsogoleredwa ndi achinyamata mdziko muno akugwira nawo ntchito imeneyi, ndipo kwambiri amaona ntchito zothandizira kuthetsa maukwati a ana achichepere komanso kuonetsetsa kuti asungwana akupitiriza sukulu. A Hastings Saka aku Malawi Sexual Reproductive Health Alliance akuti dziko la Malawi lachita bwino, komabe kudalira kwambiri mabungwe ndi maiko akunja pa ntchitozi zikuoneka kuti nzomwe zikubwezera pambuyo zina mwa zomwe zikuchitika m'midzimu.
nkhani za mzimayi kapena mtsikana ndi maphunziro nazonso tasuntha, komabe pali magawo ena amene sidachite bwino. Now pali zifukwa zambiri zimene zatuluka mu ripoti ija zimene zikupangitsa kuti mwina tikhale ngati tasuntha kupita chitsogolo, komabe pali magawo. China ndi kuti Malawi ndi dziko lodalirabe kuti maiko akunja atithandize mmene anenera muja. Now chifukwa chimenecho zimene zachitika kunja zimakhudza ntchito imene tidzigwira kuno. Ndipo kuchokera ku boma, Fred Simwaka omwe ndi mkulu oyang'anira kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ku nduna wa zosamalira anthu, akuti ntchito yomenyera maufulu a anthu osiyanasiyana m'dziko muno ikuoneka kuti ikupita patsogolo. Titaonera kuti uchita bwino osati kwambiri koma pakatikati. Tuchita bwino chifukwa choti tasuntha kuyerekeza ndi mmene tinalili pa nkhani yoti azimayi akutengapo gawo banja pasitukuko. Izi zizatheka chifukwa choti tili ndi malamulo monga mudziwa kuti Beijing Platform of Action imene ili Bible lathu kuti tisatire za gender ndi chinthu kapena ndondomeko imene inakhazikitsidwa kuti azimayi apite pasogole. Undunoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso chisamaliro cha anthu mogwirizana ndi mabungwe omwe amamenyera ufulu osiyanasiyana wa anthu m'dziko muno akusanthulanso ntchito zomwe zakhala zikuchitika m'magawo amenewa, zomwe akuti akazipereka ku msonkhano waukulu wa dziko lonse lapansi omwe uchitike ku United States of America mu March chaka chino. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Khoti la magistrate lati Norman Chisale ali ndi mlandu woti ayankhe pa nkhani imene akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kogwira ntchito mboma ndi kuopseza. Norman Chisale akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito certificate ya Apithias Hiwa kuti apeze ntchito ya usilikali. Popereka chigamulo, magistrate Madalitso Chimwaza wati umboni ulipo kuti Achisale ndi Ahiwa anali ophunzira pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Nsipe, koma Achisale analephera mayeso a JCE pamene Ahiwa anapambana. Beatrice Mwape ali ku khoti ndipo akulankhula ndi olemba nkhani wathu Timothy Kateta. Bonadi bolo milandu la Chief President Magistrate ku Lilongwe inapitirira kumva mlandu wa Norman Chisale makamaka pa nkhani zimene akuwaganizira kuti anazifotokoza ngati ndi munthu wina, anapereka zikalata za munthu wina komanso kuopseza munthu makamaka pa nkhani imene akuwaganizira anagwiritsa ntchito ma certificate ya JCE ya Apithias Hiwa pamene amafuna kuti awalembe ntchito ku Malawi Defence Force. Ndipo pamene amapereka chigamulo chawo Justice Madalitso Chimwaza anafotokoza kunena kuti pa nthawi imene amamva mlandu mboni zimene zimapereka umboni wake pa nkhani anafotokoza kuti Apithias Hiwa anadandaulapo kuti certificate yawo inasowa, ndipo anakadandaulapo ku Malawi Defence Force, ku Legal Aid Bureau ngakhalenso ku Anti-Corruption Bureau kuti certificate yawo inasowa. Kuphatikizapo mu chigamulo chake pamene amapereka zimaonetsa kuti Apithias Hiwa komanso Norman Chisale anaphunzira limodzi ndithu sukulu pa Nsipe Day Secondary School, komano atalemba mayeso a form 2 Norman Chisale adalephera mayeso amenewa pamene Apithias Hiwa anakhonza. Ndiye pamene amafuna kuti azawalembe ntchito Norman Chisale anakapereka zikalata kapena certificate ya JCE imene inali ya Apithias Hiwa zimene zinachititsa kuti awalembe ntchito, ndipo anagwiritsa ntchito mpaka na pamene amachoka ku Malawi Defence Force kuti akupuma pa ntchito. Ndiye kuphatikiza pamene popo anafotokozanso kunena kuti Chisale amaopseza Apithias Hiwa kufika kuti atamapita ku nyumba kwawo kwa Apithias Hiwawo zomwe zinachititsa kuti athawe ndithu kuchoka mdziko muno kupita ku Zambia, ndipo pa nthawi yonse imene amamva mlandu kuti Apithias Hiwawo ali ku Zambia. Ndiye mwina mongofotokozapo pa chigamulo chawo chimene apereka nkhani zikuluzikulu zimene azitchulamo ndi zimenezi. Nde malingana ndi Achimwaza izi ndi mfundo zokwanira ndithu kuti Norman Chisale ayankhepo mlandu kapena ayankhe kuti kodi zimenezi zinayenda bwanji. Ndipo pakadali pano mpira uli m'manja mwa amene akuyenera kuwayimira Chisale pa mlandu kuti afotokoze tsopano kuti mbali yawo nawo anena kuti chani pa milandu imene akuwayimbayi. Nde mmenemu ndi mmene mlandu wayendera leroli, ndipo Madalitso Chimwaza afotokoza kuti apitirira kumva mlandu pa 14 March. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wanyamuka kupita ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kumene akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano ona za mphamvu za magetsi. Khoti la magistrate lati Norman Chisale ali ndi mlandu woti ayankhe pa nkhani imene akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kogwira ntchito mboma ndi kuopseza.
ndipo timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens inyamuka masanawa kupita mdziko la England kumene ikatenge nawo mbali mu mpikisano wa Vitality Netball Nations Cup. Popitirira nkhanizi, bungwe la World Vision Malawi lagawa katundu wa ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha kwa anthu oposera 500 amene anathawa mdziko la Mozambiki kamba kazipolowe ndipo akukhala pa msasa wachabuka m'boma la Nsanje. Polankhula ndi MBC, mkulu wa zantchito ku bungweli Samson Semu ati anati ndikofunika kuti achitepo kanthu pa mavuto amene anthuwa akukumana nawo. Iwo alonjeza kuti bungweli ndilokonzeka kufikiranso misasa ina pamene tsopano chiwerengero cha anthu othawa zipolowe mdziko la Mozambiki chafika pafupifupi 7,000 mdziko muno. Asemu anayankhula ndi olemba nkhani wathu Mphatso Tebulo. Lero tabwera kutsatira mavuto amene anapezana nawo anzathu ku Mozambique malinga ndi ma political conflicts amene akhala kuchitika pakati apo. Anthu akhala kuthawa kuchokera ku Mozambique ndi kumaoloka ena kuyenda over 300 kilometers kuti azafike malo ano. So ngati bungwe limenenso chimodzi mwa ntchito zimene zimakhuzika nazo ndi kuthamangirapo pamene pagwa ngozi zazizizi, chimodzi mwa icho chimene chikuchitika lero. So lero ngati bungwe tinapeza katundu kuti tiathandize anzathu amene akukhala pano pa kampu kuchokera pa 24 December pamene anayamba kufika. Lero tabweresako ufa, tapasako soya pieces, tapasa mbale za plastic, makapu, maneti polingalira kuti anthu akugona pa mtetete, komanso zofunda, sopo cha osambira wa Ufresh, sopo osambira wa Butex, komanso ochapira wa Ufresh, mwa zina zochepa zimene tabweresa. Malonda amakalo oletsedwa akuononga nkhalango za nkhotakota ndipo kugwetsa nkhalangoku kukulirakulirabe. Mkulu wa zankhalango a George Zibompe ndi amene wanena izi pamene bungwe la Central Region Informal Sector Training Providers Association CRISPA linadzala mitengo pa sukulu ya primary ya nkhotakota LEA. Tili ndi ripoti. Nkhalango za boma la nkhotakota zikuonongeka chifukwa cha malonda amakala osaloledwa. Mkulu wa zankhalango mbomali a George Zibompe wati kudula mitengo mwachisawawa kuti awotchere makala kukulimbikitsa kuonongeka kwa chilengedwe mbomali. Azibompe ati pakufunika kugwirana manja polimbana ndi malonda amakala ndipo iwo akufotokoza motere. Kwambiri zimene zikuononga kwambiri za chilengedwe kuno nkhotakota ndi anzathu otcha makala komanso mwinanso anthu amene akusasekula minda komanso anthu enanso amene mwina sakusamula za chilengedwe mamaka m'manyumba mwawo chifukwa munthu amene kuti makomo mwake mukhale mitengo imene imateteza kusamala za chilengedwe zina komanso kutetezanso anthu aja ngati nyumba zawo komanso ngakhale kuapasa mithuzo komanso mpweya wabwino. Ndiye kunoko nkhotakota madera ena tili ndi vuto lalikulu kuti za chilengedwe sizikusamalika ndithu monga ndakamba kale. Kunoko nkhotakota ndi boma limodzi limene makala akutchedwa kwambiri. Kodi muonese kuti makala ambiri amene amachedwa nkhotakota amagwiritsidwa ntchito mu nkhotakota momuno. Ambiri amapita maboma ngati Lilongwe kwambiri, Capital City, mwina kusalima, ena kudowa kumene. Ndiye magamulo amene timalanda ife pa mwina pa mwezi paja mwina kunengo ngopereka mwa on average mwa mulungu apa katikati timatolanda mwina madomba 200 250 koma amene timakanika kulanda amakhala ochuluka kwambiri monga ndakamba kale amakhoda kuyenda njira zawo zozemba zachidule zoti mwina silingathenso pena kuzigwira mwina kuapeza ndiye makala amene amatuluka nkhoda ndi ochuluka kuposa amene ife timalanda ndiye mwina pachaka timatolanda mwina matomba 500 pena 1000 zikatiyendera koma makala amene akuotchedwa ndi ochuluka. Kambaka izi bungwe la Central Region Informal Sector Training Providers Association CRISPA latsogolera midzi yozungulira sukulu ya nkhotakota LEA pa ntchito yobzala mitengo pofuna kuphunzitsa ana sukulu zotsatira zakuonongeka kwa chilengedwe ndi kufunika kobwezeretsa chilengedwe chikaonongeka. Wapampando wa bungwe la CRISPA Abashiu Ziada analongosola kuti mitengo yomwe abzala kuphatikizapo mitengo ya zipatso ndi yofunika kwambiri pa ntchito za nkhalango komanso thanzi la ophunzirawa ndipo ati amafuna ophunzirawa kudziwa kufunika kobzala mitengo yosiyanasiyana kuphatikizapo ya zipatso. Choyambirira poona pa sukulu panopa pali wana aulumali monga mablind komanso pali wana achalubino mutati muone kuti sikutedza mitengo yambiri ya zipatso
ana aja amavutika apita madera ena kuti akadi mango kapena akatole magwafa amathamangitsa. Ndiye kwa ifedo ndi chinthu chimodzi kuti athandizire kuti ana aja asavutike akhale ndi zipatso. China njoti tinachoka posera wefazi misiri tonse mu Malawi tinali ku Tanzania. Tinakaona azathu mene ku maskulu muli mitengo kwambiri chilengedwe chikanali chonse. Ndiye ife ngati azimisiri tinasimesida kaziona mezi ku Tanzania tibwera zonse kuno ku Malawi. Kudandaula nkhani ya vula. Manyumba kumene vula yangomba kumene munga kuno nkhotakota koma nyumba zambiri zasasuka chifukwa palibe mtengo. Ndiye ndi njira imodzi koma sife ngati azimisiri ndife sikona mpawo 1 ononga mitengo. Ndiye mafati kaiso chitsanzo chambiro choti ifeyo tibati zadzale mitengo. Ukuku ndikuyamba chaka chamawa tipita suboma lina leti kuno nkhotakota chaka china tipita suboma lina. Kuonjezera pa kudzala mitengo, bungwe la CRISPR lapereka mayunifomu kwa ophunzira 42 ndipo lapempha thandizo kuti ophunzira aulumali pa sukuluyi athandizike. Malinga ndi wapampando wa CRISPR Bashir Ziada, ophunzirawa amakumana ndi zovuta monga kusowa kwa malo ogona ndi zina zofunika pa maphunziro awo. Bungwe la CRISPR lapempha anthu akunkhotakota kuti agwiritse ntchito njira zina zokhazikika komanso kubzalanso mitengo ikadulidwa kuti nkhalango za nkhotakota zidzathandizenso mibado ya mtsogolo. McDonald Chiwayula, MBC, Nkhotakota. Nthambi yoona za mabwalo a milandu mdziko muno ya Malawi Judiciary motsogozedwa ndi mkulu wa majaji mdziko muno Rezin Mzikamanda anatsogolera mwambo wodzala mitengo omwe ogwira ntchito ku nthambi anakonza. Mwambowu unachitikira mmodzi mwa Chadi. Justice Rezin Mzikamanda SC anayankhula ndi MBC pakufunika kwa tsikuli. Tinene kuti tabwera kunoko ngati kupitiriza ntchito yathu ya mene timayang'anira malamulo a dziko lino ndiponso kuachita apply malamulo a dziko lino. Mudziwa inu pali malamulo okhudza za nkhalango, pali malamulo okhudza za nyama zakutchire, pali malamulo osiyanasiyana okhudza za chilengedwe. Ndiye tikakhala ku khoti kucha timayang'ana malamulo amenewo. Ndiye taganiza kuti tibwere kuno kufupi ndi anthu kumene zikuchitika pa ground kuti tidzazionere tokha. Tikamaweruza milandu ija tizidziwanso zimene zikuchitika pa ground. Ndiye kulumikizana kwake kwa chimenechi. N'chifukwa chake tabwera kuno kuti anthu tiaonetse zimene timachita komanso iwo tilumikizane nawo tione kuti pamodzi tikhoza kuyendera bwanji. Tikuyesetsa kuti mitengo imeneyi imene tazalamu isafe pamenepo. Ndiye tikumapempha anthu ogwira ntchito makhoti kumene tazalawo kuti chonde ayang'anire mitengo imeneyi. Komanso anthu ozungulira dera limenelo tikumapemphanso kuti ayang'anire dera limenelo mitengo imeneyi. Kunoko mwina tili ndiso ndi mwayi kuti ngakhale agogo chalo anena kuti mitengo imeneyi tionetsetsa anthu akulera kuno kuti tisamalire kuti ikule. Tili okondwa kuti kumene tazalako mitengo iyi kusamalidwadi. Kotero kuti pempho lathu tikuona kuti anthu akuligwiritsa ntchito. Mwinanso ndiwonjezere kuti ngakhale sabata lomwe lapitali wina ake ananditumizira chithunzi cha mitengo imene tinazala ku Balaka kuonetsa kuti mitengo iyi ikukula bwino ikusamalidwa. Chimenecho ndi chitsimikizo chakuti ntchito imene ikugwirikayi ithandizira madera athu amene tikuza mitengo. Ndipo mawu ake mkulu woona za malamulo ku banki ya First Capital a Given Perry anati iwo athandiza mwambowu ngati njira imodzi yothokoza anthu amene amawatumikira. Mitengo ndi chinthu chofunikira pa miyoyo yathu ngati Malawi. Monga mudziwira mitengoyi imatithandiza ku nkhani ya mpweya, madzi komanso dothi lathu la Malawi. So ifeyo taganiza zogwira ntchito limodzi ndi awawa chifukwa choti ngati mbali imodzi yobweza ku makomuniti athu pa Malawi panopa timakhulupirira kuti si chithandizo cha ndalama chokha chimene chingathandize iziziya komanso timafunika kuonanso kuti anthu fe Malawi miyoyo yathu ikuyenda bwino. Ndipo kuti iziyenda bwino monga mudziwira Malawi fe timadalira kulima. So ngati silingakhale ndi mitengo ndi kuti mvula kulibe pa Malawi panopa. So tikukhulupirira kuti pakupanga izinso tikhalanso kuthandiziranso pa masomphenya athu ngati Malawi. Chithandizo chimene tapereka kwambiri ndi ndalama zoti zinthu ziyendesedwe bwino kuti mwambo utheke chonchi komanso tathandiziranso kudzalanso mitengonso. Nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira ya manja ya Queens inyamuka masanawa kupita mdziko la England kumene ikatenge nawo mbali mu mpikisano wa Vitality Netball Nations Cup. Mpikisano ndi wa maiko anayi kuphatikizapo England, South Africa ndi Uganda ndipo udzachitika kuyambira pa 1 mpaka na pa 9 February.
chiyembekezo cha Malawi chikhale chabwino chonena kuti timu imene ikunyamuka yapanga training ndipo adusa mafezi onse amene a training kumbali ya fitness komanso kumbali ya kuphunzitsidwa ma skills komanso kumbali ya maseweredwe ya mpira monga mukudziwa ife ya Malawi mpira wathu umene timasewera anthu timati wa orthodox ndeta wauza kuti mpira umene ukuseweredwa umayina kutani komanso tinali nawo nthawi yayitali atsikana pa ground almost 21 days zimene ndithu iwa aphunzira zinthu zambiri zimene ifeso tinaona kuti anali ma challenge imene tinapita ku African Championship so tayesesa kuti zimene tinakaziona ku African Championship tizikonze komanso tionjezereso zina zatsopano zimene zikatithandize kuti tikakumane ndi matimu amene tikakumana nawo ku England. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wanyamuka kupita ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kumene akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano woona za mphamvu za magetsi. Khoti la magistrate la Norman Chisale ali ndi mlandu woti ayankhe pa nkhani imene akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito dzina la mwini kupereka umboni wabodza kwa ogwira ntchito mboma ndi kuopseza. Timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens inyamuka masanawa kupita mdziko la England kumene ikatenge nawo mbali ku mpikisano wa Vitality Netball Nations Cup. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali mwakoma nonse. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC